mah, banyak manunggu ko ah. Ayo, Dok. Assalamualaikum. Deh, diberesan lah ruangan dokter ko dulu ah. Udahlah, kumpua. Wak lai dokter. Ini semua mereka. Gelar lai SPBU. Kita lambek. Hah? Oh, lagi. Apa? Baliak lai ko ah. Kasian lalok di siko. Assalamualaikum. Salam. Ada? Ko tampek a, Bu? Andai dah baco dah. Oh, iyo, pai apo, pai ka dokter, Bu. Apo sakik, masalah lu? Sakik kaki, Bu. Masalah, masalah. Salah kalau jalan. Baik, Bu. Eh, jan buka lah tampek dah. Iyo, jan, Bu. Jan masalah, masalah. Capeklah. Ini parah sakik dah, yo. Iyo, Bu. Agak siko dulu, dah. Ah, duduk, duduk, duduk. Duduk siko dulu. Sia namo dah? John, Bu. Bara umua? Apo? 70, Bu. Ya, jangan nanya dulu lah. Sakik, Bu. Sabar lu. Ah, sakik dah? Kaki. Dia ah, sakik kaki? Campak patang ambiak umpuik. Di ma ambiak umpuik? Di apo, di balai, Bu. Apo lai? Itu je, Bu. Jan lamo lah, Bu. Sakik kaki dulu lah, Bu. Sabar lu, telepon dokter dulu deh. Di, Bu, jadi, Bu. Dulu. Jan lamo lah, Bu. Kaki sakik, Bu, ah. Halo, Dok. Di ma, Dok? Capek lah. Oh, iyo lah, OTW, iyo. Eh, lamo kali, Bu. Iyo, assalamualaikum. Nah, duduk lah, duduk lah. Jadi, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko dah? Baru pe, Bu. Ya, masalah dah. Dia ah, udah ko. Mati badan gare, Bu. Apa tu? Hah? Dingin, Bu. Main game. Iyo, Bu. Sia namo? Namo awak Isuik, Bu. Isuik. Iyo. Bara umua Isuik? Umua awak 45, Bu. Umua 45, dari corona ini. Iyo, Bu. Alah bini. Alah, Bu. Alah bini. Limo lah, Bu. Eh, waktu yang laki tu mah. Iyo, Bu, dua, dua, Bu. Baru lo. Tidak ada, Bu. Eh, parah. Namo ibu jawab aja lah. Eh, awak ndak. Duduklah sehat lah, dah. Iyo, Bu. Terus tadi. Iyo. Awak nak dapek itu deh, Bu. Jadi bilang lo. Ndak, Bu. Ang di ah, John. Assalamualaikum, Bu. Salam. Tampak dong, Bu. Mana? Biaso gigi, Bu. Dek, ah, gigi. Iya. Iya. Tahu, Bu, sakik, Bu. Sakik ah gigi, wak. Sakik ni, Bu. Takut gigi, wak, tadi. Tahu, Bu. Eh, tahu, tak tahu gosok gigi. Sia namo? Andi, Bu. Namo lai gagah, tapi sakik gigi. Gigi, Bu. Apa, Bu? 87, Bu. Mungkin dah tuo lah, Bu, sakik gigi. Alah bini. Belum ya, Bu. Eh, patuik lah. Hah? Kau dah malam tadi, duduk situ deh. Nomor berapa, Bu? Pandai awak baco. Oh, iya, Bu. Makasih, Bu, ya. Yo, yo, yo. Eh, ado ubek nan angek, Bu. Yo, nanti dokter lu deh. Iyo, Bu. Sabar, dokter, Bu. Sabar lu. Ah, dokter, Bu. Sabar lu. Ah, di jalan. Iya, Bu. Sabar, sabar. Ibu. Salam. Miko. Hah? Salam. Ya. Mana? Gigi sakik, mangkak leh. Sia namo dah? Hah? Namo. Jawi makan ni. Hah? Apa udah? Namo. Namo. Aduh, pokak deh. Ini tak boleh. Pokak. Dah. Alun situ dah lo. Gigi sakik. Sia namo? Namo, namo. Gilo aja pokak eh. Namo? Awak tak ada situ mau deh. Oh, sia namo? Namo? Eh, Din. Umua. Umua. Ni sudah deh. Oh. Ang, Din, ang, Din. Oh, mana? Eh, sobo, sobo. Sobo, tok. Gigi lapan. Eh, lapan. Lapan. Apo sakik dah? Belum. Apo sakik? Dah, apo sakik dah? Hah? Ai. Hah? Aduh, apo sakik dah? Pokak pada ang. Apo sakik? Apo sakik dah? Ah. Dah, apo sakik? Bu, sakik telingo, Bu. Telingo, Bu. Telingo. Telingo, Bu. Gigi sakik banyak kecek, Bu. Sabar. Lamo dokter, Bu. Oh, sabar, sabar. Kau nama antian? Duo situ, duo situ. Woi. Woi. Ah. Apo sesuatu lah? Dari mana? Ah, ah. Eh, duduk. Ah, ah. Halo, Dok. Lah makan? Mana? Hah? Apa, Dok? Lah makan? Eh, kau kan lah banyak, ah. Hah? Yo, oh. Yo. Woi. Halo. Jauh lagi, jauh. Capek, Dok. Sakik. Assalamualaikum. Hah? Sus. Dokter, manga dokter bobok siko? Iya, aman, dokter. Iya, iya, iya. Ibu, dokter, kaki dia masalah. Iya, aman, dokter. Tolong, tolong gua. Ini dos lima, dok. Dok. Dokter sesuai. Dok. Capek, dok, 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 gigi. Dok, dok. Ini dos lima. Iya. Main kopi sekarang, dok. Dingin, dok. Oh, gitu. Oh, gigi. Dari tu gigi. Pemirsa. Ah. Sampai lah, Dok. Gigi tak tahan, Sus. Yang pertama, Sus. John. John. Duduk, John. Oh, ya. Tu dah. John. Siap, John. Duduk, John. Ba kaba, John, John? Tangan lah sakik ah. Tangan, kaki. Oh, ini tak salah. Oh, macam ni. Ya, di lagi apa sudah? Di, Dok. Kalau pitih. Yo. Oh, ya. Nomor antrian, Dok. Nomor antrian. Ah, teraso dek si John kini ko. Milin-milin lah, Dok. Apa milin? Kaki? Milin-milin. Ah, kesemutan lah. Kesemutan. Sakik, Dok. Semut ya. Waktu. Makan itu ni. Ah, paso. Paso. Mana dia? Oh, kan dokter sibuk. Biasolah dulu. Duduk di meja tu. Jadi, Dok. Hah? Dokter banyak, Dok. Ini lok mari sudah, Dok. Iya. Tapi urubek, Dok. Nah. Turun kaki. Mulai datang. Biasa, oke. Tolong. Oke, baca kontrol juga. Tolong, turun kaki. Ha, lurus. Belok kanan, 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 kanan. Kiri, kiri, kiri. Ah, parkir. Parkir. Biasa. Pengalaman. Ya lah. Lolok. Dia lolok. Hah? Dia dah peso. Eh, Dok. Tapi lolok sudah tu, Dek. Eh, Dok. Ko jambu ko ni, ko di Amerika bali ko. Ko apo, Dok? Oh, bulu tangkis dah. Baco dulu. Banyak, banyak. Kaki sakik, Dok. Dicek suhu dulu. Oh, cek suhu. Tu, tu, tu. Tu, iduang aman. Iko aman, kaki aman, aman. Sakik, Dok. Aduh. Dicek ko dulu deh. Ko nunggang tadi deh. Nunggang tadi dulu. Baru tu, Dok. Dicolek, katanya di belakang. Patah. Salah, Dok. Emang? Eh, oh, ya. Ai, tu. Gila, gila, dokter. Ayo, Dok. Makan, Dok. Nah, nah. Nyentrum, Dok. Oh, iya, nyentrum. Ih, tambah sakik kaki, Dok, ah. Aku, ah. Eh, sakik, Dok. Bukan, bukan. Colek, besok kan. Ini, bukan, masuk kan. Ah, tu. Ah, tu. Ah, kumaha, Dok? Kaki sakik, kaki. Siap, siap. Panjang. Ayo, ayo. Ayo, Dok. Duduk sini. Jadi resep dulu. Rumah sakit, Dok. Dia mana Icang? Hah? Oh, ubek. Yang pertama rumah sakit dulu. Ah. Yang kedua, insya Allah. Setelah ada patah. Ah. Oke, resep dulu ya. Dokter sakik lo, Dok. Iyolah. Biasa. Ndak awak preso, Dok, lolok tu. Oh, jaleh. Salah betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim YouTube Nadika Entertainment, awak Imar dan Iko. Udin, dan sebelah Iko, Randy, dan sebelah awak, Maipul, dan kameramen, Dani, sebelah awak, Isuik, sebelah awak, John. Dan produser kami, saya Yudi. Jan lupo like, komen, subscribe, dan share. Terima kasih.